Rimchaksoa sakantikon da·alni gitalgipa video-na. Da·alde chinga Raksamgre playground-o Independence Day maniona re·baa. Da·ode chinga gari parking ka·manimina playground ning·achi napangengaha, manderang bang·aha. Indimina na·simang video-ko bon·e niangbo. An·ching joljol video-ko niangaina. Da·ode chinga playground ning·o napaha. Ian chingni apsan re·bagipa ripengrang ong·a. Indimina na·simangna mande bang·akoba mesokatna mo. Ian dakpile manderang bang·aha. Niatba na·simang nikatenga mo manderangko. Da·o chinga college NCC-rangni aro skul bi·sarangni drill ka·ako nina gita sengenga. Indimina na·simang video-ko chakchike niangbo. Raksamgre playground. An·seng kal·aba mo. Assamese Sangmako anga mol·mola. Moving on to the cultural corner. First up to perform is Tikrikilla Higher Secondary School.